Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛ ruac banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyin ɛnɛ yaw yaw ɛ jɛn ka̱n la lär. Cɛ la dɔ kui̱c ɛmɛn wuɔc kɛ jɛ kä kumɛ SPLM party ɛ Salva Kiir Mayardit banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Go̱rɛ ji̱n deri jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kɛ bi ruac dan ɛn latdɛ ɛn yaw yaw bi jɛ cu liŋ a gɔaa kɛnɛ lär ɛn kɔn ba nööŋ bi jɛ kɛ thuŋ nɛn ti naath. Go̱rɛ bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kä go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Yaw yaw ɛ jɛn ka̱n larä, ka̱n lar lär kua̱cä mɛn wuɔc kä SPLM party. Ca la do̱ ci yaw yaw ɛ jɛ lar i̱ kui̱cɛ jɛn ɣöö ca wuc kɛ jɛn kua̱cä mɛn wuɔc kä rɛy kumɛ kä SPLM ɛ Salva Kiir Mayardit. Cɛ wä thilɛ mi ŋa̱cä kua̱cä mɛn da̱a̱n wuɔc kä Salva Kiir Mayardit wucɛ a baŋ. Ci yaw yaw ɛ na diaal tin kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kɛn i̱ ti kɔn cuŋ kɛ jɛ kɛɛl. Cɛ jɛ lat ɣöö nɛnɛ kiɛ cɛ kɛ la̱r ruac. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö ka̱n ɛ la̱rä ɛn mɛn wuɔc kä. Kä ka̱n ruac kɛ Salva Kiir bä kiɛ naath diaal kɔn tin wuɔc kä ɛ tekɛ thi̱n. Duŋdɛ ɣöö mɛn bia ŋa̱c ɛn Salva Kiir lɛrɛ ni mi la duŋ kumɛ kädɛ. Ce̱tkɛ mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö rɛy kumɛ kä SPLM ɛ la naath wuɔckɛ. Mi ciar liŋ rɛydɛ la yia wuɔckɛ kiɛ ba ji̱ wuɔc bä rɛy party kä. Ɛn mi ca wuɔc cä lun ɣöö cä thil gua̱a̱th ci yaw yaw ɛ jɛ lat. Cɛ lat ɣöö ŋuɔ̱tdä ta̱a̱ lät. Ɛn gua̱a̱th ɛn ca wuɔc thi̱n, ca wuɔc nɛ rɛy kumɛ kä South Sudan, wuɔckɛ nɛ kä buɔ̱n SPLM. Kä kɛ ruɔ̱n 2026, cä mal cä jɛ tha̱a̱ny kɛ kumɛ SPLM. Ɛn mal i̱ danɛ cä tha̱a̱ny, ci nɛ tha̱a̱ny ala ɣöö dee mal dee rɛth thi̱n. Kɔn ɛ tëërik ti ŋuan ti tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Cɛ lat ɣöö ci nɛ mal mɔ ci nɛ tha̱a̱ny. Kä jɛn gua̱a̱th ëëdan ti na ko̱r, ko̱r ëëdan ci tuɔɔk ruɔ̱n 2023. Cɛ lat ɣöö mëë kuanykɛ kä kumɛ ɛn ɣöö bä mal bä jɛ la̱t ɣöö ba jakä ɣöö ben ɛ kuäär kä Pibor Administrative rɛy Jɛbɛ. Ɛn wuɔcdä kiɛ wuɔcɛ ca wuɔc dho̱o̱l bär kɛ kɛɛl rɛy kumɛ kä SPLM. Ɛn raan dee jɛ wuɔc kɛ ɣöö ɛ buɔ̱n. Ci raan dee dee thi̱n mi ca ji̱ lo̱k kiɛ mi ca ji̱ nhɔk rɛy bun kɛ nɔm la ji̱ a wuɔc kɛ jɛ ɛn da̱a̱n a tuɔɔk. Ɛn ta̱a̱ rɛy malä ni kɛ jɛn ruɔ̱n ëëdan ruɔ̱n 2026 ëë ci nɛy mal tha̱a̱ny kɔnɛ Salva Kiir Mayardit kiɛ kumɛ South Sudan. Mëë tëë ko̱r. Ɛn täämɛ mi cɛ wuɔc, cɛ lat ɣöö yɛn i̱ ti kɔn in guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ tin guɔ̱ɔ̱r kɛ yaw yaw cia bi ŋɛɛr. Ruac ni yaw yaw ɛnɔ. Cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat cɛ kɛ ɣöö ca jɛ wuɔc kɛ jɛ ni ŋuɔ̱t ɛ kɛnɛ jɛ ŋa̱c jɛ mɛn da̱a̱n wuɔc kɛ jɛ, wuɔc kɛ jɛ kɛ leŋu cɛ lat ɣöö kui̱cɛ jɛ yaw yaw. A jɛ ruac ɛ da̱a̱n ɛn cɛ yath piny kiɛ cɛ lat. A jɛ ni ŋuɔ̱t ɛ bä, ba lät ti gɔw ni kɛn bä bakɛ lat rɛy wec kä South Sudan. Ɛn yaw yaw ɛ mi wuɔc kɛ jɛ ca guic ɣöö tin diaal ɛ ria̱k kɛ ro̱diɛn kiɛ tin diaal ɛ wee jiäk. Tëëkɛ ti rua̱k kɛ ro̱diɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Bɛɛbor kiɛ kä Pibor wec Jɛbɛ. Kɔn Jɛbɛ, la kɛn gaat ɛ naŋ kual kɛn gaat kɛnɛ kɛ naath kä naŋ kɛ nɔk. Ɛn nɔmɔ ci kɛn ɛ luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ pa̱nykiɛn kɛn kɔn la kuäär tin yan kɛ Bɛɛbor kiɛ tin yan kɛ Pibor kiɛ tin yan kɛ Murleni. Cikɛ diɛn päl piny kä ɣöö dee kɛn mal nööŋ ala kɛn pa̱nykiɛn. La jiɛn kɛn bikɛ na wä mac guänh kɔn ti kɛ thi̱n kɛn kɛ na kä naŋ kɛn gaat. Ɛn ɛmɔ kɛl bä. Ɛ mi ca lat ɣöö Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn woc ɛ yaw yaw kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tëë ti ŋuan i̱ rɔ̱diɛn la̱a̱t kä jɛn ɛ kuäär mi di̱i̱t rɛy wec kä Jɛbɛ mi la dec ɛ kuäär dec ni. Kä jɛn ɔ, cɛ naath tin kɔn ti la Jɛbɛ, cɛ kɛ jiök wuɔcɛ rɔ̱du rɛy jiäŋ tin kɔn la jiɛn kɛ ce̱tkɛ mi la kɛn gaat naŋ kiɛ mac kɛ naath kɛ ŋuani. Ca lat ɣöö cɛ kɛ jiök jiäk ɛn ɛmɔ. Nɛmɛ ca lat ɣöö SPLM ci lɔcdɛ jɛ jiäk kɛ ruac mi cɛ nɔ kɛ ɣöö ram mɛ jɛ ramdan dee rik diaal ti derɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy wec kä Pibor wec Murle kiɛ wec Jɛbɛ. Ɛ jɛ lɛ daan liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ mi tëëkɛ lɛr rɔ̱diɛn mi ca lɛn ni nöŋ kɛ kui̱dɛ ɛn Yau Yau, bia jɛ lɛ liŋ kiɛ lɛr in kɔ̱kiɛn ca nöŋ kɛ kui̱ Pibor. Ɛ bi yɛn ka liŋ gua̱a̱th mɛ ɛn Yau Yau ca jɛ joc kä SPLM party. Kä ca jɛ woc bä kä min cɔal kɛn ɣöö la transitional government, national transitional government, la kumɛ mɛn da̱a̱n ɛn la̱t kɛ ɣöö mɛn la̱t kɛ malɛ. Ca jɛ woc thi̱n bä kä wocdɛ bä riɛk bä kɛ ɣöö ca go̱r ɣöö tëë ram dee ba̱ny jɔ̱ɔ̱r rɛy wec kä South Sudan. Ɛn nɛmɛ bä kɛl bä mi la riɛk kɛ ɣöö Salva Kiir bɛ wec South Sudan bɛ jakä jap bɛ tekɛ insecurity kiɛ bɛ ga̱ŋ bɛ jiääk nyɔk. Ko cɛ ram mɛ cɛ dee woc, cɛ Yau Yau dee woc kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kä wä na̱r i̱ mal, nɔmɔ kɛl mɛ ca lo̱k kiɛ ca nyir ɛn tämɛ. Ŋot ɛ tëëkɛ thiec mi ram mi bi ŋot lo bɛ te raar Yau Yau kiɛ ba jɛ la rɛy kumɛ kä South Sudan nyɔk, ŋot ɛ ka̱n ŋa̱c. Kä jɛn ɔ wä na kä ruɔ̱n 2024 mi ca go̱r ɔ dɔ̱ŋ tëëkɛ riɛk mi dee rɔ lɛ la rɛy wec kä South Sudan. Ca go̱r ɔ tëëkɛ tɛɛrɛ ti dee lɛ wä kä mi bäkɛn. Jɛ lɛ dan dee yɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi loc.